Алишка, это видео специально для тебя. Ассаламу алейкум, Азиза, это видео посвящается тебе. Лезгинка в Германии. Самая сочная лезгинка. Поехали! Ах, девушка родная, зачем меня не любишь? Куплю тебе машину, пешком ходить не будешь. Айфандату лекара, وعوني رابط ترتيرا الليري الغادير الحلا الريتاد لي حديلا الليري الغادير الحلا الريتاد لي حديلا الليري الغادير الحلا الريتاد لي حديلا اي فانداتو لكرا وعوني رابط